Ay atmaten, a tiyessetmatin, aql-aɣ nettidir di ddunit, u ddunit-agi akken bɣu tella, illa wanda tessefraḥ, illa wanda tesseḥzan, illa wanda d talwit d lehna, illa wanda d lmerta, ahat d tawaɣit, ur ɛniɣ xam d-yessawleɣ. Walakin ma nesɛa liman yezdeɣ ulawen, liman-agi d agerruj, d agerruj ur nkeffu, d agerruj ur nfennu, d agerruj ur nḥeffu. Ma yella liman yezdeɣ ulawen, ad nɛac talwit ula di twaɣit. Ma yella liman yezdeɣ ulawen, ad nesɛu assirem. Akken tebɣu tella twaɣit, qerriḥet, qessiḥet, walakin i win i ɣ-d-ixelqen ad iẓẓu deg wulawen assirem. Ma nesɛa liman deg wulawen, ad nesɛu ṣṣber. Ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi. Akken i tebɣu tella lmerta, akken tebɣu tella lmeḥna, ẓẓayet, qerriḥet, qeṣṣaḥet, walakin assirem ad izdeɣ ulawen, u Ṛebbi ad ɣ-d-yefk deg wulawen ṣṣber. U ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi, ama sseɛd n win ara iqablen lmeḥna n ddunit, tilufa n ddunit, s ṣṣber. Yerna akken i yeṣber ara yesɛu lajer. Ṛebbi mi d-yenna deg wawal-is: "إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب." Ad ɣ-d-iqqar: a wigad i fi terza lmeḥna, i fi terza twaɣit, ma tqublem lmeḥna akked twaɣit s ṣṣber, ad ken-ifk Ṛebbi lajer mebla leḥsab. Mačči d idurar, akteṛ idurar, xaṭer win i ɣ-d-ixelqen iwɛed, u lweɛd n Ṛebbi subḥanu d tidet. Ad ɣ-yefk Ṛebbi ṣṣber merra.